Na survey a conduci el Departamento de Salud, ta está alto el número de mga vivientes na entero país quien ta puma. Montón paciente ta tiene enfermedad como el lung cancer y ta muri. Diferente clase de enfermedad ta tiene el un persona por causa na cigarillo. Na miles de mga chemical contaminado na un cigarillo, más peligroso di este humo para na mga second-hand smoker. Por eso el Departamento de Salud ta suhiri na gobierno local para hacer más activo y más estricto la implementación del no smoking ordinance na syudad. Tan remind kita kung al mga students de aton, our young ones, na ese smoking can bring a lot of hazards, especially to the health, no? It can cause a lot of smoking-related diseases como cancer. Cancer na pharynx, cancer na larynx, lung cancer, and other. Del noviembre 4, 2016, ya se sale un memorándum el DOH para el full implementation del Graphic Health Warning Law. Bajo na ley ta requiri el ponido del Graphic Health Warnings na todo tobacco products, ta dale mira el mal efecto na salud del un persona si continúa puma. Ta suhiri también el DOH con mga quien ta puma para terminar ya con di ila bisyo na temprano tiempo. For those who would like to quit smoking, it's a lot better if we set a quit date so that we have directions. Or else we can say we would like to stop smoking. It may take so much time. Base na estudio del DOH, cada año más ta baja el edad del mga quien ta principia puma cigarillo. Maskin el electronic cigarette o e-cigarette estrictamente pa siempre ta prohibi el DOH. Siendo ta está este peligroso na salud y puede también poner na peligro con el salud del quien na alrededor. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.